Doei. Hello, my people. Oya, mo come finish our unfinished products, unfinished matter. Monica, I'm live, oh. Hi, my people. Rita, you are first. Rita Ogeo is first. Pecula, you are not first. Pecula, you are not first. It's Rita Ogeo that is first. Ngozika. Ngozika is second. Money Money is third. Pecula Harrison is fourth. No, you are not first now. Na Rita be first. No be me dey here. See am. Me I screenshot am. Rita Ogesoba is first. Ugozi Zika is second. Money is third. Pecula is fourth. Osahin Bunmi. Aye Mary. Network no let me do this thing. I be more leave am tomorrow. Eh? Again, the topic you have to abun woto. See now. Kora topic dey there. We no come fit do another. Say woto woto dey there. Eh? Me, I You have internet now? I don't. I'm using mobile internet. I don't have internet. Even my own mobile internet. Meaning you switch it off. It's supposed to come now. Leave it on your mobile internet. I just leave it on my mobile internet. You are fifth. Yes, you are fifth. Yes, you are fifth. So, my people, no finish our matter. The fear, the beginning of wisdom. Are you mad? Let me just, for you to bring such name to my platform, God will punish you. He will punish your generation. He will punish your children. He will frustrate your children. He will frustrate you. They will use coffee to take you back home in Jesus' name. Gbe wa bola we gbe wa de yeke. A so ma you wa. Wa lo kan ne de yori. Wa gbe wa successful ne de we bu. Aye petiri we gira bi ju e wa. Wa tu we. Anybody wey go write yeye name for here, na baba curse I go just curse this evening. Heavy, heavy one. You don stay, no mind am. If you come here again, if you come here again, I thank God say I don fit block you. Gbe wa gbon wa worry ya. Wa ki vie kwe wa we. Wa gbe o era, era bi ju agbo so me se gbe bi gbo e. Yin tan e bi gbo e na wa le ni moti na. Kele e moti na fo. Ade vo ki amu we mi ami vie ko gbo ya da. Lady, Kora give your leke woto woto. Yesterday, you see am, I never fit go check. Eh, I just dey see post for my people round. Me, I never sit down, make I go check am. Make we come see. Eh, even the one wey they cut for me sef, I never even fit reach there. Eh? Jesus Christ. But before I go where I dey go, before we go talk continuation of the KO family, you know say just now, na all of una call, call, call. Make I talk now, phone come finish. Okay, make me go carry my own sleep. Make me not talk my way to Wajia. The way you dey make me no understand. Oh, happy, oh, thank you, thank you, my lady. Eh, Jimmy, Pretty Pride, you for real? Pretty Pride saying na number first when you already see almost 300 and something on board. How you take be first? Eh, too bitter yesterday. E bitter husband Jonah. Chineke, okay, I'll go wash it. Don't worry. Tomorrow we'll use and drink garri. This one I go. Yes, so this one go follow that person. Okay. So my people, before we continue with KO family on what do Monica have to say about everything, at least everybody don talk today. Let me first of all talk to my My fellow, I no know wetin I wan call am now. Whether na 70 years old woman that can never make it, I don't know. Okay, let me just call her my fellow UK residential. Oh, thank you, Vika. Thank you, thank you. Eh? One woman wey dey UK, wey no dey okay. One Yoruba woman wey dey UK, wey no dey okay. Wey say she na wahala, whatever. Wahala, whatever, come. Anyway, you can see me now. You were very, very insultive on your own. You were talking so many rubbish, okay? And they send it to me, my dear. Me, one thing is that I do not reply everybody. And there's one thing on this social media, most of us don't want to reply anybody that is not monetized yet, and the one that doesn't use Facebook to eat. Why will I be wasting my time for you that have your own work? Me, that Facebook is my work. With that already, we are not the same level. Okay. No man, we don't want to talk to who never monetize or who is just a newcomer. But me, I usually don't do that. If a newcomer makes sense, I will talk to you. If you don't make sense, I will also talk and I move. Because if it was when I used to do saga, now you talk like that. Me too, I will come talk like that. Because when you are doing saga, your brain is not correct. So you can see your name as big as you are in the United Kingdom. And no be say you came through Libya or through Italy. You came direct to UK. And you are not okay. It's Facebook. You are now bullying Korah. Small pikin like this for you. You find it fun? You find it funny? You find it like a hobby? A part-time side do to bully Korah? And you, on that video, you were saying that people came from Libya, came from Italy. And yet, most people that came from Libya and Italy, they are the one that is fighting for Korah, that bully should stop. You that did not come through Libya, and you are not a baby, oh. Big woman like this for age, and you come still big for face. Eh? You for just hide your face. You would have just be audio maker. The moment I see your face, I say, "God forbid." That's why you were saying, "Hey, Monica, come here. You are a trash, my dear." You are the trash. That's why I will not give you no single attention like I'm angry. I'm not angry with you. I'm here to advise you. If you like, take it. If you like, don't take it. Later, you will say, "I wish I know I will listen to small Monica." Because it's not by you big or you come to UK direct, you take get sense. You don't have sense. And men looking at you, UK is not okay for you. You just came direct, but it's not okay for you. Now we don first chop fish for other country. Now we know wetin dey UK. Since when me dey UK, I never comot for this my side room. Na 2 years I dey go so. Na this my side room. Now I dey make my thing. Why? Because my eye, eh? E open come for other country. You just come all the way from Nigeria to UK. Wetin you know? You no know nothing. Eh? Look at your age. Before I get to your age, God, I don't know. Eh? I will still be here because social media is my work. I will not say you will not see me here. But you yourself, eh? You will be using me to pray for your next generation. Say, "Oh Lord, I've missed it this year. Next life, when I come, I want to be like Monica. Before I get to your age in UK." Are you okay, my lady? You are in UK, you are talking like that. Me, I don't do saga with people in UK. Do you know why? They are very okay. But I know some of them are not okay, like you now. But I don't want to beat you. I don't need it. Because I move, I change that my level. That level where you are now. I was there when I was much younger and I don't know anything on social media. You that say you are educated, you that did not go to all these countries, you that did not come through Libya, you came direct to UK, and you say you went to school, and you misbehave like this on social media. Your information was not correct. Ah, it's not nice now. Big woman like you. You say you have grown-up children. I'm very sure your children, they have no choice. Social media talking, bullying young people is the only place where you find your peace, your rest. That's why they allow you. Otherwise, I can't have such a mother like you and allow her. The only thing she does on social media is to bully small children. You don't know me before. You wanted to bully me. You were saying all those things to bully me. It can't work. Many of us that know what we are doing on social media, your bully does not work. Look at you. Me, I make money out of social media. I've acquired a lot of investment through social media. And you, you are there. You don't even know what social media give. You are just in UK. I'm in UK. I'll call immigration for you. And you, you are at home. It's me that will call immigration for you. Because me, I'm working and paying my tax in UK. I'm doing my business. I don't do wuru wuru. But you now, either you are telling them you are sick, meanwhile you are on social media. You are not sick. Wayo woman. Eh? You are part of those that dey UK wey no dey okay. Eh? Mama, me I no give am time. Na one old woman wey join Lolekia dey bully Korah. Okay? Na one old woman wey join Lolekia dey bully Korah. When I play Lolekia video from her own wall, say she too, she dey join Lolekia. Now she just come out, "Hey, Monica, come here. You this trash. You this girl that went to Germany. You that came from Libya. You that is this. You that is that. And you that is educated and you live in UK. All those things are coming from your mouth. Where is the example of your education? It's not there. As big as you are, big woman like you, you have grown-up children, you don't do social media to make money. That is your own fucking business. You get me? Me, I do social media to feed my generation. If it's a taboo for you, it's not a taboo for me because I'm copying, taking the footstep of Mark Zuckerberg. I'm very sure Mark Zuckerberg do not wake up in the morning and go to any office. His only office is social media. So I'm taking after my role model. Yeah? You can go to your own work. Stop creating nuisance in our working place. Yeah, social media is what I feed with. I don't know if somebody did not tell you that. I feed with it. If I say, let me do saga with you now, I will be using your own saga, your own video to be licking money like this. And while you will be there, fooling yourself, before you go even come do saga, saga, make you come monetize, eh? Me go don use you go far for money making. Because my own is already making money. Anything I say now, I will use you to make money. You don't have sense, so. Yeah? Don't do it again. But now I am not angry. Okay? I just see that you are, don't know whether to call you Agbaya. Wetin Yoruba people dey call overgrown mama. You know, maybe you give birth when you were 13 years, and because you look fat, very fat in your face, because you don't go out, you don't mingle, you don't have friend in UK. You came to UK all the way from Nigeria. You don't know how far, you don't know what Europe is, you know. So you just be there. You give birth to how many pikin there? From there, you are looking like a mama elephant. And you see me like this and you think, "Hey, Monica, you this small girl." Maybe I senior you. You don't even know. Eh? What she was saying was encroaching. No mind her. Her talk no even clear for mouth. Her talk no clear, and yet now she dey claim I'm in UK. Madam, you are not okay in UK where you dey o. Go and find a way to be okay. For you to even bully Korah, it tells a lot about you, okay? But I'm not angry. Yeah, next time, mind your business. Me, I'm minding my business. So it's social media I used to eat too. So please, me, I'm not like you. You don't eat with social media. So please allow me and do your own. Yeah? Bye bye. Yeah? Voila. Bye. Not like your name. But if you carry Korah, see me for your back. My people. No mind her. I will call immigration for you. I don't know what she's waiting for. But anyway, Mona, leave all those pepelepe. Okay, thank you. Thank you, Sherry. Sherry said, "But you spoke about how old women behave the other day. You shouldn't pick offense. She might be suffering from it." I didn't pick offense. That's why I told her now I'm not angry. I don't know what is her problem. She no even make sense. She no even make sense. Just dey talk and any this thing. So I beg, my lovely people. I no come talk just now for Madam KO matter. You know say just now we don talk everything, but our question was, make she still carry this pikin or make he leave this pikin, because too much gbege gbege. Many people come talk for the matter. Many people come talk for the matter. Okay, some say make e still go ahead. Some say stop. Okay, then my last talk wey I dey talk was one woman wey call, wey say im adopt pikin. How e take happen? She say she no born. She and the woman come abroad the same time, but they no be friend. But they were seeing each other where they were working and all that. The woman come go Nigeria with small baby. She come sleep for 2 weeks, abi 3 weeks holiday. She come sleep, she no wake up for Nigeria, she come die. And the small baby come dey Africa, and the small baby get documents, okay? But nobody to bring the small baby come, e come dey there. So when they come talk and reach Italy, say, "Look o, that girl wey go house, e don die and the pikin dey Africa." So na im, hey, my lady, I don't know what you are talking about. Can you call me to tell me, or you write it, I will read it. See as the woman full everyone. No dey there again. Let me make him up. You understand? Your natural light. She's, you don't even. Oh, thank you. Yes. Okay. So now, the woman come here say the small baby dey Africa. As she no ever born for here. So na so when she come go Africa, look for information, go Africa, go tell the people say im go like to adopt the baby, take am back to Europe. And the baby small. You understand? So the mother of the girl be come say, ah, if pikin don die, you just come carry am go like that. Re, re, re. The family member come just still think and talk and say, make dem give am. E good, but you go dey bring am come home every now and then when you take come, just like your pikin o. The woman come say, okay, my lady, this is a new twist. Go listen and come back and give us. Which one? Where is it? Which one? Which one is giving new twist? You tell me. Maybe that new one you are saying, me, I have everyone. Maybe you. Eh? Me, I know a lot about this thing that is going on. Just that it's not everything that is for social media, and that is my stand. So matter when it's not for social media, that will be my stand. I can't change it. My mouth will be heavy because I know a lot. So my people, okay. So the lady say, now they come start process. So go bring this, do this, do that, do that. Nothing wey Italian people no do am. He say before he just reach where they want just carry the pikin comot. Na so one of their brother just come from one abroad country o. Hey, you go first pay so so amount. Then he say, why? Eh, because before you come carry am so, money wey dem don give you no be small. He say, ooh, I beg you not talk like that. It is say we no know person wey die for Africa. He pikin no be oyibo send you come, make you come carry the pikin. She say no. He say for where they don start battle. But be say his husband know these people somehow, somehow. Okay, they come do the thing, do the thing. He come carry the pikin, still come here. As he carry the pikin come here, you understand? So na so wey he come still carry the pikin come Europe. As he don carry am come Europe, na he say every day they go dey call am. The grandmother of that small pikin, meaning the mother of the friend wey die, hey, he go call am, hey, my pikin, even if na small, because as him mama dey that side now, he dey look everything wey happen. He no go gree like that. No be say you enjoy. He say, mama, they no give me money. I never born, and this baby me no just dey Africa like that. Make una give me, no una take give me. Mama, things wey I buy for you, I just buy for you out of my heart. You know how much I spend for this pikin to do paperwork, everything before e complete. Na every money na Italian take for me. They no give me money. He say this thing, Monica, wey I dey talk so. He say no be small thing. He say, but being that na e heart, na e for come make him adopt this pikin come here. Okay? He say he come stay put. He come make sure say he come do am. Okay? He come make sure say he do am, carry the pikin come here. He say one, now I come ask am say, when you carry the pikin come here, Italian really come bless you, give you money because you adopt small pikin wey mama die? He say he swear put. He say lie lie. He say they no give am one kobo. He say, but the family, the pikin don grow now, e don become 18, e don even comot for house. You understand? He say, but wetin that family do am? After he don take care of that pikin when he dey 7 years before she come start to dey born him own children. You understand? He say wetin they do am no be small thing for this adoption. They will feel say money dey. He say money no dey. For me o, me know say money no dey, except where money dey dey. Eh? If the woman be really, really was doing government work or whatever work or get insurance or something, but our people no dey do. If no be this social media wey we come dey teach una, go do insurance, go do it. Una dey do. Our people dey do. They no dey do. They no dey do. Insurance for death, that is very, very, very important. They no go do that one. They go go dey do insurance for if I die, give money to my wife. You don pay your burial money. You don pay your burial money. You no pay burial money. We go fit do insurance of if I die, give money to my son. A burial wey any go no cost 9,000. Cheaper chico one, 5,500. Wey they go born you, throw away you like a chicken. Five people cannot even be there. If you wan do burial where you dey see people go come the hall, they'll come sing, they'll come do this, they'll come march. You know how much? 9,000, 12,000. You pay. We dey do insurance. Even the insurance, if I die, give my wife, give my, how many people do am? Social media bragagbogo. How many people really do am? Say if I die, give my pikin money. How many people do am for this abroad? No be save we dey save, dey do something back home. Okay, all the houses wey dey Africa now for this woman, because she was Mama Nyash. Eh? Why they no sell am make they bring am come Europe for Valerie? The property of this woman wey she get for Africa. Eh? Okay, why they never sell the property wey e get make they give his so-called baby papa? They no do am o. Na this girl o, na they wan come do. Okay. That one come still pass for there, my people. I wan still repeat am again. Maybe today the video too good, na people no understand. Because I still, before I come here just now, I look around. I still see people dey talk and say, they write am. Say, he come dey talk for live video, say the girl na orphan. Meanwhile, he have father. In Europe, the girl na orphan. Okay? In Europe, the girl na orphan. Oyibo papa na be papa. Him mama get belle wey Oyibo don already sign put. Wey brother? Na that one I say make una ask brother. Una never ask am o. No platform don ask am now say, Mr. Promise o, Monica said we should ask you one question. Where were you when your wife or so-called baby mama was pregnant? Where were you? Madam, his wife, have you asked Mr. Promise, where were you when Valerie dey in mama stomach? Where e dey that time? You don ask am? How come na Oyibo come dey sign for pikin wey e no get for inside belle? How come? Una don ask am? Okay, if Austria know say na Oyibo get belle wey dey inside, get pikin wey dey inside belle, come born am, come sign am. Im mama don die, papa don die. Okay, abeg, wetin dem dey call such pikin? No be orphan? Na orphan. Then if maybe Mr. Promise so come do agbo agbo business, agbo to agbo business. Okay, if na that one e come social media now, if na that one, okay, na e come social media now, come talk say, my sister o, the platform wey e dey call, you see this woman, e block me for phone, maybe, for example, see my situation, no be everything I go fit talk for here. But I really like to still make sure say I dey see my pikin, because I know say no be e fault. Something wey no be person fault, you no fit come turn am to e fault now. If na white woman, for example, carry this pikin, adopt am, will you strike a deal with them? Never. Then you strike a deal with a black woman. Let's say no be agbo woman. Say na normal black woman you go strike deal with. And e come sit down, come reason am, no, this thing, e no good. Because na me dey sign every security paper dey go. They no know you for anywhere. God forbid bad thing now. Eh? I use this girl careless for this man. Anything happen, the woman decide to change her mind. Is it a bad thing? If you find it bad thing and you find every way wey you want to reach and you no reach and you come find presenter wey you want to reach and you for go straight to wetin you dey look for. No be say you come dey do am like you don't want me to see my child. It's not your child. She's not your child. You no dey, you no even know hospital where they born am. You no dey when you get the belle. Eh? You know, no be your name e write for ground. Right from day one. You understand? So how you wan come take claim am? How you wan come take claim am say na my child? Na because of na black woman, na Agbo woman. That's why he agree. Otherwise, this type of deal, e no good. You fit, if he trust you with the pikin just now, you go put am for motor, you go drive go the country where you dey. You are not even in Austria. You go put am for motor, you tell am say, "My sister, I wan go buy something for am for Central." You drive away. Who will be all responsible for such thing? You wey suppose be say, no be say you no hear for social media say they will sign the paper, give them full custody a month from now. You hear am? No be say you go come talk say social media people, since when before they give full custody to this woman, see wetin I plan with am. But since when they give am full custody, ordinary hello say no even gree. If na that one you talk now, we go dey hear. No be say you go come dey fight, "My pikin, no let me see am." Na your pikin? Can you prove it? Have you done DNA? Did Austria people know that you were the man that fuck a married woman? Eh? People, you see where we dey always quarrel with una. Una no dey hear o. If you dey oyibo, I dey oyibo as. If you dey daki, I dey daki. Egi waya ya. Agbon dan waje. Agwali go dan hian. Igugu gan. Na ya we nene mi gwan of Agbo. Nene mi gwan of Edo State. At the end of the day, when you come open yan, you dey see like rubbish. Arule, I don't know as I want to talk am. I tore your masa fia wuri emila. Good evening, mommy. Good evening. If you dey oyibo, I dey oyibo. If you dey daki, I dey daki as o. Egin ya ya. Egin ya ya. Because they want build four flat back home. They go do oyibo house, they go go bring daki children. Daki go know say he wan carry my pikin go another man house. He go agree. So far, make you give me visa, make I take enter abroad. You think say na so you can eat your cake and have it with oyibo land? It's not possible. My people, she was not a single girl or single mother when she go carry belle. She do oyibo house. You no even carry belle for Europe o, carry belle for Africa. You bring am come here. Such pikin, you want to come and claim it 14 years. You want to claim it through back door. Who is stupid? I dey come quarrel with Mabel where Mabel for do wrong. Can you claim this child? If you can claim this child, why can't you go to government? Una see why e no follow police. Madam, e wife for us. When they met, I was long, long, long not in the picture. Can you come out, both of you come and adopt this child as your child? Can you come and claim her as your child? Do you have proof? No. Do you even think it's easy for you to just come out and say, "I need DNA of this child"? If that child said, "No, I don't want," they will not do it. They will not do it because the real papa and real mama wey dem know, wey put am for paper, dem don die. Any other person that will come up now, if the girl say, "No, I don't want to do DNA with nobody," because at the end of the day, they do DNA, and the child find out it's not the daughter of who she used to believe she is, for example. You know, Igbo no dey play with children mental health, all these things wey una take dey play for social media. You didn't get any notification. When I came, it was really silly anyway. Maybe that's why. Okay? You go fit do am, come and say, "I wan do the DNA with my pikin." Dem go do am for you. Which pikin wan even agree? Because if the pikin come find out say, "Oh, na you be my papa, I don't like it," it might traumatize the child. And Oyibo no dey gree those type of things. I wish your mama still dey alive now, and you are dragging for it. You go go take lawyer, you go go through court. Now judge go come order. Not even police or social service, they don't have rights. Now judge go order after you don fight case, fight case. Judge go come say, "Oh yeah, madam, you must do am." But madam is no longer alive. Madam is no longer alive. Who is going to now give you go ahead to go and know if it's your child, not your child? If not for social media that is doing this kakabubu. It's your child, but you cannot have her. Because she was owned by another man right from belly, belly, polo, polo, polo. You know, ever since that time, you didn't cry for it because you were getting money from your girlfriend whose was with Oyibo. That's why they are asking you now, "Where were you? Where were you?" You will tell them, "I'm not a bad father." Hey, where were you? Because you were missing in action in that aspect. Okay, my people, for Madam Mebe, wey dey, Madam Mebe still do some wrong things, some very wrong things wey no still good. Okay, she no do the whole thing well. Number one, for me, oh, I feel this type of procedure was supposed to get out of social media. But you know, when you don become presenter, content creating, you no go come know when you come create content out of wetin no be content. The adoption has not yet been finalized. Can the child refuse DNA test? Yes, because the two parents that were known is no longer alive. So bringing up a father now when the father mother wey you know no dey alive, you can traumatize the child, can kill himself. That is what Oyibo therapist will tell you. That is why even if DNA must be made sure to say, go and do it, to say, the man have to go through lawyer. You have to go through court. Now judge go order the book and sign with good evidence and proof of why, reasons. He just come say, "Because it was my child." It's not enough. It's not enough. Every child need a father in their life if it's properly done. Not at 14 years. No child need a father, mother at 14 years. That is drama. You need your father, your mother in your life at 14 years if they have always been there. If they are not always be there, you don't need them. And Oyibo will never force them on you. Never. You are being all your life, you'll be moving from one place to another. Then the next thing they will just say, "This is your biological parent, go." They know that pikin go depressed now. They know they do am. That's why if they don hold your pikin for too long for this abroad, sometimes they no dey even like to give to you anymore. They no dey like to give to you. They only want you to be a visiting parents. They will never give it to you anymore because they know it will not fit. Okay, my people, if the pikin don reach 18 years, na him with the man wan go talk say, "My pikin, abeg, I be your papa, I like." Okay? If she's 18, yes. If it's below, no, court has to. I know what I'm talking about, oh, my people. If she's 18 plus, the man can approach her and say, "Please, my daughter, I just want to know, even if you don't want to be part, I just want to make sure that," if the pikin agree, they can go do it. But if she's below, everything have to always pass, especially the one wey no get papa and mama again. Na that one I want more. E be like say una dey forget that one for this abroad. See, underage that does not have papa, mama again, everything have to go through government, except they don count am for your hand. You understand? But if they never count am for your hand, underage wey no get papa and mama, everything go through government o. Everything wey concern that pikin affair, e go through the procedure wey they put am until e becomes 18. Okay. Yeah. Thank you, Mommy Lulu. I know what I'm talking about. And they will give the child mediation like a kind. Okay. You understand me, my people? Where Madam NKO, Madam KO come still miss it now. This type of procedure, in my own opinion, I don't think it was okay to be bringing everything on social media. I don't think. Una for just finish the procedure, finish pata pata. Maybe the first time wey una do, oh, we are getting her, they release her for us to get, yay. From there, stop. Until you finalize everything before you guys can rejoice again. You understand? No. People say it's that Bontrowe that messed the whole issue up. It wasn't that one. If you look that one, you no know wetin that one dey fight for you. Na be say you no understand. But it was the man. Na the man supposed to say, "This is what I am looking for." Although the video wey the man and Lady Mabel do, it was a horrible one. Horrible. Because na there they're supposed to finalize things. But both of them jump at each other like this. Kwa, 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 kwa. You understand? Who brought the girl issue? Oh, she brought it, but somebody that were telling her what to do was telling her the wrong one. If you tell me something now, as I dey talk am now, you dey watch me. You come see say I dey talk the one wey you no tell me. Say e say he go release this. He say you thief him pikin, and you no tell me that one. Won't you call me to tell me no? No talk this one for inside. No talk, my sister. No, help me tell them. The one wey I dey look for for inside be say I still like make I come see my pikin, make e no deny me that one. Na him I be want. E go talk am, people go come know why and how. No be the one wey the man first talk am like say e drag pikin for me. Wey be say pikin today, tomorrow, 100 years to come, you can never claim it. You can never. This issue is sad and annoying at the same time. They said the man promised paid her $1,000. She don't pick the man call again. Eh? Okay, if they first bring the matter come out in a truthful way, I know say who dey talk something go talk one. Commenters and callers go just change am. Person go just dey cry, dey go, "You need to see pikin, need to see pikin, need to see pikin." Like say dem na whatever. No be abroad, dem dey thief person pikin for here. Dem never even judge yesterday when me don already first know say dem no dey thief person pikin. For that reason, there is something wrong somewhere. For you to come dey cry for social media to give you your pikin that you can go to government or police to go report. You can't go there, meaning something is wrong. And yes, something is wrong. He can't prove it anywhere that he's the father of the child. He was nowhere to be found. Not because na bad man or anything. Maybe it's wrong to have brought this adoption case to social media, knowing it is not finalized. This drama now can affect the final decision. Don't be surprised if court stop the process and place the child on foster care. It can happen. Okay? You understand? For me, KO family, KO family know the girl family for Nigeria. Yes. Shebi they be friend, they be agbo agbo. You understand? But that is not the case. That is not the case in Austria. And you will not come and sit down and blame KO family. Why you not tell them say you know am for Africa? Why you not talk say, or you even talk, or you no even talk? Wetin come be una problem for all those type? Na those one na im make some of us say, comot your hands. Make people wey sabi, make dem go take. If na like that, if dem go fit do am. Person wey dey procedure dey do am. No be you dey there, no be me dey there. Maybe she need to lie for something, or she no need to lie. You no dey there, I no dey there, no be my procedure. You go come, you wey no go dey there, you wey no know wetin happen, you go come dey talk, why you no talk am like this? Why you no do am like this? E no nice. Because crazy people no dey social media. E no nice. Where me for blame KO family be say, dem for wait make this thing finalize finish before bringing it to social media at all. People for just dey look una, look your pikin, and think whatever they want to think. Na their pikin, na your husband pikin, na pikin wey dem born for outside, na pikin wey I no, you just leave it. Na only that one, una wrong. Yes, but I said that. Una live video telling Mr. Promise he messed up. Okay. Okay, my people. Whereby e no suppose to bring am come social media yet until they finalize things. Then after that one also, after that, e no suppose to bring am come social media until they finalize things. Because the video they have made about this adoption, no be one, no be two, no be 10. Who need that update, madam? Who need the updates? Eh? Maybe you go say, I give it to my fans, my people to give, to take. It would have been nice if the child was from where nobody know. But you know this child is a child where one thing or the other una dey discuss something. Then now talking all the detail, the detail, the detail, all the detail, the detail, all the detail. Then at a point, no more details. It's difficult. There you were wrong. The family said the girl don't have father and mother. He don't really have father and mother. Ha! My lady, the girl no get father and mother. This father, oya, make e go Austria, make e go tell them say na father. He no get father and mother. Him name no dey. Abi no be abroad una dey? Your pikin go come dey answer Salema Saleku. Then you go come go bring Nigeria man Omoregbe come and say, na Omoregbe come get Salema Saleku wey your pikin don bear, bear, bear reach 14 years. For abroad, before, when you get belle, na you even dey do ekene. Na you dey do who get this baby? Eh? They go register am. If you born, when me dey Holland, I no know UK o. If you get belle, you get man wey give you the belle. Before you born the pikin, you go do ekene. As you born the pikin, will just be automatic. They will just do am for you, fia fia. If you no go do who get papa put for pikin before you born am. If you go born am finish, my dear, okay, and you no marry, if you marry, no problem. But if you no marry, you carry belle, you dey born for somebody. Una never marry Netherlands marriage. You go do ekene o, so that make they put the name of the father. If you no put, they will put your papa name. You dey hear so? If you don born the pikin before, you want to say, put this man name. Oya, go bring lawyer paper. Without court paper, they no dey hear o. As you born finish, they will put your papa name, Osaigbovo. Girl family, she is calling the girl family for Nigeria. You understand? The man no school now. Ah, na really omo, na omo, oga family wa. You understand the nanya? In my opinion, adoption should be kept private as possible. Parents should try as much as possible to avoid outsider knowing. That was where they made mistake because of blogging. Many presenters have that problem. Something wey no supposed to talk, they go come talk am. Agagiyan, the day wey e go cause problem, everybody go nya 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 nya. They go come say, na everything una dey nya nya. The time wey una dey use am take dey do topic, una no know say we go take from it. Na everything they take dey do topic. So they were very wrong there, using it to do topic again and again, again and again, again and again, again and again. The thing come be like series. People were following. Eh? Okay, that one come dey there. Another one wey Madam Ebe also still dey wrong, na that calling of that man for live video. You say, "One Mr. Promise is here, one Mr. Promise is here, calling, calling, calling." You know that whether you know him for Mr. Promise or you know him for Mr. Ikechukwu. Why they calling on live video? Another content creating views. Hey, Jimmy, me, I no fit do anything wey be content views that I will go and sleep. I will start taking it. I no dey do o. I no dey, maybe I na set it down now. Yet, one video that will warrant me to come and be backing it up with five video. No. In winner, I fit talk and reach 100 times. Say my own video, come dey back and come dey back and iwa tan yet. Something you know you can't back up. Don't even say, just rest. Because it's all about you. If you don't enter problem, what will viewer do for you? The viewer wey dey kpobo lele wey now. If they want talk am for here, you don't go there. If they want talk am for here, you don't go there. If they want talk am for here, you don't go there. So what are you, what is that? I want to carry my family, my lovers along, not on personal issue. Many lovers wait for personal issue to be done. If you tell them that, "Look, guys, I love you guys so much, but on this one, it's just going to be say one, say again and again. I don't have strength. Please just wait for final day." Then they wait. Come tell by yourself, they talky talky. Ah, if they hear one, they want hear two. If they hear two, they want hear three. If they hear three, they want hear four. You go come say I am done. The day you say you are done, everybody go dey angry. Hey, tell us finish now. The man is a senseless man. He dey live. Another person abduct his daughter. Mama. E dey live. It na another person. Many, many people just get this problem now. Just that their own no come become zaga zaga, they no die. Many women now, pikin wey dem dey carry waka, ask them who get am Kamara. Ask them who get am Allah Akobaru. Na Allah Akobaru na e born am. No. Assuming that woman come die now. And Allah Akobaru come die. Then Igbinedion come come out. Eh? Mr. Igbinedion come come out say, I wan come carry Kamara Allah Akobaru pikin. Wey Bosede Gideon born for Kamara Saruk from Guinea. Abi uma egeri ema ya mi ebe. People dey get paper through, you know. Your pikin wey you born suddenly become Guinea pikin. Allah Akubaru Mohammed. God forbid, you come, your enemy come die. The man come die. How they want to give am to Omoregbe? When they no see Omoregbe for any corner for there, they never ever introduce Omoregbe one day say, Omoregbe, na he really get the pikin o, but na Allah Akubaru na he put hand. Eh? Eva ni a problem. Iyan ro we boyan we solo gwen gwen lele ran mi ri ya hian. Eh? Maybe I were to bring the man to live video because matter like this, Mr. Promi can lie and change. Ah, for head. Okay. Okay. Number two, now I dey talk just now. Say, bringing the man to live video when you know say, somehow, okay, then una come dey jump on each other on live video. It wasn't okay. It wasn't good at all. No be only Omoregbe dey here. Okay. You understand? My papa no go carry o. Your papa no go carry Allah Akubaru. Okay. And for the video, people dey say, na the man, na him dey disrespectful. Some say na the woman dey fidgeting. Me no see any fidget for there. The woman wasn't fidgeting. Fidgeting what? That a lie wan open. Which lie? The woman was not fidgeting. The man was not also disrespecting. No, the man was not the one that started the disrespect. It's Mabel that started the disrespect. Because the man said, Mabel, and Mabel said, "Don't call me like that." And the man said, "Okay, okay, calm down. Okay, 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 okay." Mabel no come gree calm down again. The discussion did not go line again. The man said, "Okay, I'm sorry, calm down. I'm sorry, calm down. I'm sorry, I'm sorry, calm down, calm down." Calm down, Maggie, calm down now. Before you know, Madam Mabel pikin start to dey talk, put for inside the man say, "I don't want your child to talk to me." She wasn't fidget. Madam Mabel wasn't fidgeting. She was angry, irritated. Okay. The man wasn't disrespectful. Rather, it was Mabel that disrespected him. Because you tell somebody, "Come in, come in, come in." You didn't prepare what you want to tell. Wetin you want tell her? Wetin you want ask her? Then the man came in and you say, "Oh yeah, audience, look him, look this girl." Una. It wasn't professional that make the man say, "Is this what you call me for?" Which is normal. The man was rude and he said sorry. The rudeness finish. Do you know what is rude? Rude is when you stay on that level of your tone. The man said, "Look, Mebe." And Mebe said, "Don't call me like that." He said, "Okay, okay, it's okay, I'm sorry. It's okay, I'm sorry." That is not rude there. You understand? That was not rudeness. Rudeness is when you don't give it up. Immediately, the man gave it up and start saying, "It's okay, I'm sorry. It's okay, I'm sorry. It's okay, I'm sorry." The woman did not hear again. Then the next thing I ask the audience, who, the man never said sorry. The man said sorry. Hey, Osalobame, make we play the video. The man said, "Okay, I'm sorry. It's okay, it's okay, it's okay." Ija. If una like one pass one, una no dey even listen to the both side. Me no dey like anyone pass anyone. Where truth dey, our be tie. The man said sorry. Should we play it? Should we repeat that video now? The man said, "Okay, okay, I'm sorry now. Okay, yes." Ijabi mama is sorry, yes. The man said, "Okay, okay," he don't stop. Amaghị. You understand? Oh, okay, oh. Okay, oh. Wait, what are you Okay, oh. Ah. Mama Monica, you are wrong. The man did not say sorry. Yes, he said sorry. I want to play this video. No, I tell mommy so. The man said sorry, eh? The man said sorry now. He no hear again. To 60% of some women, first child are not bearing their father's name. Oh. Since our Nigeria people don't want to stop buying father for their children, this is what they will be getting. Oh, the man was rude. If someone come to your platform and just called your name, Monica, I go vex. Immediately when he said, "Don't call me like that," he said, "I am sorry." For me, that is not rudeness. Rude people stand by their word and begin to tell you again and say, "What do you want me to call you before?" That are rude people. Immediately he say, "Don't call me that." And the man said, "I'm sorry. Okay, I'm sorry." The man said, "Okay, I'm sorry. Talk now. Okay, I'm sorry. Talk now." I'm Berava. Yeah, make we play am. But maybe really try for the acting o. She really acted like she don't know the man. She know everything. He no talk sorry. Who get the video? Send me the link. Why go, even if e late, I must play am here. Because I want know whether na my ear deceive me. Because when I listen to it, me myself, I come say, "Ah, but the man say sorry na." The man say sorry na. So me talk o. Make me look whether na my ear no hear am. Because when I listen, me myself come talk say, "Oh, the man be dey say sorry." The man say sorry na. Na so me dey talk for inside my house for here. Say, "Oh, the man be say sorry, Omagion, he don vex." Say, "Oh, na so I talk." She was defensive. She didn't anticipate the tone of event. Like the man appear on the thing here to ruin her plan. We really don't know what happened there. That place is very dark. We really don't know why that. I don't know. Not forgetting that this same man be his man is, the man behavior was the one that trigger maybe anger. That one I no lie. My lady, she don vex. Na I dey talk. Na person wey dey talk say she didn't say sorry at all. Na him we wan play this audio for, so that people go dey hear something inside audio. Some people no dey hear something at all inside audio. Yeah? Let me see. May I see whether anybody send it to me. I think. My darling, now you send for me, so. No, no be na the small girl who be that. Eh, who get the video? No, who get the video? I no fit go look for am o. Who get the video that want to send to me? He said sorry immediately. The man at first said, "See, maybe, let me tell you, that was how it started. He was rude at first." That is what I'm saying. Immediately say, "Okay, okay, I'm sorry. Okay." Hello. Mama, good evening, ma. Good evening, good evening, my darling. We dey hear you. Yeah, you know, people dey talk say maybe the lady, I no wan mention her name, say she dey act. No, you know this thing, eh? We no know wetin that lady tell the authority concerning the father of the child. You know say maybe at times the authority fit dey monitor her page, fit dey watch her page. So if as that man just come, he just come open up. Ah, my brother, though, Papa feeling me. You know, she want to involve herself. So she need to play smart. So do like say she no know. That's why I keep saying not everything is content making. Why will he even bring the man to the video? Who wan beat am if people are saying one man dey and he no mind? Who wan go beat am? From the beginning, the man not supposed even bring the man come her page. Say, No. "Go see whether he resemble the girl or not resemble the girl." When the man come, like carbon copy, like carbon copy of the daughter. So I don't know. Thank you, my lady. That's all. Okay, ma. Yeah, if somebody want to help me with the video, please help me. Or otherwise, I will still listen to it next time. Yeki, it's not about saying sorry. The man was not calm. He just came to attack. He just came to attack. To attack maybe when the son wanted to tell him to talk to his mother, he attacked him too. No, no, never. That was not what happened on that video at all. No, that is not what happened on that video. The man did not care to attack. Maybe did not prepare, and they wanted to bring the man in. That's what I don't understand. He wasn't prepared. She want to bring the man in. I don't know you before. You know him. Yeah, it wasn't pleasant. The man was angry. If you know me, you say you don't know me. Won't you be angry? Which one is more rude? I don't know you when you know me. And hey, look, maybe which one is more rude? I'm asking you guys. You know me, you say I don't know you before. Which one is more rude? So, not that one. That video was bad in all ramification. That video was bad. Number one, you wasn't supposed to bring him to your platform. Even if una even talk, na, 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 you no supposed to bring am come your platform. Your platform not supposed to see am because it doesn't make no sense. Okay? Then, after that one error again now, the third error we come dey. Una help me beg mama, help Michael. Okay, wetin you do? The third error again, my people, was now respond to irrelevant blogger when you know what you are doing. The fourth error again, Children talking and defending. I don't understand. I don't understand. It is unfair to call someone an orphan when you know their father of the. No! Valerie is an orphan. It's you that know that he have father. Austria, we Europe people, what we know is orphan. Now promise come know if na him be father. He should go and do the right thing. Please, you guys should clear that one comot for wetin Promise tell una. Promise, can you stand in front of a white man in Austria and tell that man that Valerie is your child? And you begin to drag when you have not done DNA? You can't try it now. Valerie is an orphan. You can't take anybody to court for it because the registered father and mother, they are dead. Who know Promise? You all these bunch of fathers. Born, your name not there. Come again and come and ask, "Is my father?" He don't do. Or just come without paper. "It's my child." Why ya gbeni you, why ye mo? Come and be crying on social media. It's your child. Can you prove it? Do you have the birth certificate? Is your name there? If no be say una dey do the thing like say na wayo wayo, wetin dey bring that rubbish nonsense dey come? Everywhere you follow on social media, people keep saying it. Yeah, it's very bad for someone to have. He doesn't have a father. She doesn't have a father. A father by right is dead. You can't change it. And if you have not done DNA to say you are the father, shut your mouth. You are not a father. A father is dead. Now that one may stand put because yes, a father in Austria is dead. Next time you see somebody wife, no fuck am. Rubbish. I go dey fuck oyibo wife. Wan give them belle, make oyibo take care of una children for una. After 18 years, 14 years, coming out to come and say it's my father. You no even ashamed of that sef. I go dey fuck oyibo toto. All of them, they think Austria is Nigeria. The little girl even said that she doesn't even know if he is a biological father. Exactly. You just come out from nowhere, begin to claim somebody just like that. Na so e take dey work. All of una wey dey talk now, na im father, na im father. Una get proof? Una get proof? How can you be bullying me, Monica? See your father. I tell una say na Edokpolo I know. I no know Omoregbe. Omoregbe cannot just come out today and be telling me, "Na me born you, na me born you." That time, your mama come get your belle. You go, you go ah. You just come out now, come dey tell me say you wan come mix up my head. The one I know, I have known for who I know. Please leave me alone. If this girl, because say e get black skin, no be una even dey accept now say na im papa no be im papa. Assuming the first man that died na black man and he adopt am, will you guys believe? Mona stop am the way una take dey use oyibo head, e no good eh. If the first man wey carry this pikin na Obagie Valerie, with this Promise come out now, come dey talk say no be Obagie again, na Promise. Wey be say that one na black man, this one na black man. Una wan come tell am say how two men take pregnant one woman. Eh? Unyi ne dan ne ena yahin. Na ona do atale lo ma no wune. Unyi ne dan. Eke mu eji okpa. Na ya see confusion gbara gbara. Me, Monica, I stand by Austria papa until proven otherwise. Until Promise prove to all of us with DNA and say, "I'm the father." Otherwise, I stand by Austria father. Blessed memory. That is the father. Who is your father? If a father is someone that is there for you, that took care of you, that accommodates you and take care of you. Rubbish. Promise impregnate another man's wife and begin to come and hide all these years. You can't come out now. Shameful thing. If no be black women, na me we huemu. This type of thing, will you come and be saying it on my own platform sef? Me, I can't even take this shit. When you dey young, that time when you dey accept all this type of condition just for money, I can take woman money. You no know say you go come become mature like dey marry for house. See your woman even dey defame in the name of there is money. If there is no money, can you guys hear yourself? After Promise don also, because of money, dey sleep with oyibo wife. Give the pikin to oyibo wife, make e go born for another person. Again, after 14 years, you come back to that child life to start to tell that child there is money involved in your life. There is money involved in your life. There is money involved in your life. Thank God say Valerie say if una think say he no get sense, na una no get sense. If una think say he no fit talk for himself, he say make una talk for una self, because she go fit stand and talk. If she talk say she will not accept you, it is final. And you cannot do nothing. That is why I said, where Madam Mabel make wrong, Madam Mabel were not supposed to prove to nobody. But e never still too late. He can correct it now. He don't need to bring you to a live video, say, "Call me, call in." For what? Emi ya ya create a content ya. A content ya create in a gbena okoma. I create a content, I'm here, 1 million views on the content. Your life is no longer the same. Person wey just see 20,000 view, e no better pass. After 1 million view, how much will they pay on 1 million view that can pay damages? Children crying everywhere. Your daughter almost disobey your husband on live video today because of how much is 1,000 views that can clean the mess. E no dey. Make una dey think am. Before you create content of 1,000 view, check the disadvantage of it. Can I take it? If you can't take it, you cannot do it. Don't do it. Okay, that's why I say she was totally wrong for bringing that man into video. When we come say the man was rude, both of them. But for me, Mabel was more wrong than that man. You brought me in. You were supposed to be prepared. You wasn't prepared that make the man that wanted to talk, because when the man came in, no be immediately he take start to dey talk. I don't know why nobody send me the video now. No be immediately the man start to dey talk. Who bring me in not prepared? Na him be wan make the man take over. That everything now escalated. It's okay. After that, they make another video of countering and denying, which is not important. Ayeje until now. Please, my advice to this family, if you really, really made up your mind that you are taking Valerie because of God and good mother, and you love her, take her in. Continue your work without explanation to social media. No more explanation to social media. But you are in the shoe. You know where e fit hurt better than me. Yeah? If you see say taking her totally now, after all this bagabu, you cannot take it, because tomorrow they might still come again. Then do it foster kid. Don't do the abduction one again. Do it kindness. She can always come around. You guys can always go and visit her. Let her know that she have family outside that care for her. Nobody really pepper me. Don't come. That I am made she not professional. I'm telling you, just that una no send the video come for me. Yeah? Me and see if person send the video come for me. Okay, they don send am come. Thank you, my darling. Sociological view is that the girl belong to the white man. Klar. This gemira, gemira, gemira. Dem no erai. Dem no erai. The girl need the papa at a long run. If he need them, go look for them. Now you never see Oyibo people wey dey go look for their forefathers in Africa. You no see Obama when he go to Kenya, go dey look for him mama, mama dey go. Hey, hey, una let them grow now. Obama was 40 years plus, abi 42 years when he visited Kenya for the first time. So when Oziegbe 40 years or wow, ba, ba, ba. And then the time when they give belle to woman, make e go born for Oyibo, make they see money, they take do young boy for Agba, abi Agbo. He no know say Abiene boy logo na do mi o mo ever ni emeje. Na today they don start that parable. To born for Oyibo e dey hard. Oh, ya come carry pikin go house. No be there be your problem wey dey. The time when he just open eye, impregnate young woman, know say na Oyibo go put name, na Oyibo go be carry that pikin. Why he gree? He no know say they will see 14 years. After 14 years, they come still hear say e be like say money dey o. Or we go gbebere. Who wa be your mom from beginning wey you take born pikin? Na so so money you wan use this pikin take one Mr. Promise. Mr. Promise. Na you dey young boy. Na you dey do akate. Na you dey do akate because of money. Na you allow akate carry your pikin go give Oyibo because you wan come abroad, visa to abroad. Your pikin na be your visa to abroad. Your pikin na be your money wey you take reign for Agbo. 14 years after now, you are back again. You want to come and take money. You say money dey. No good. But the girl look like the father. Remember, we are from Africa, no matter what, father na father. Na Mario Donibo. Na una dey cause social media wahala. Una just carry something wey dey like this, una bend am for social media, una go dey comment and follow everywhere, o take cause wishes and wizard confusion everywhere. So as you don still see this matter reach, despite the girl don come out, e don talk say nobody go fit force father for my body, you go still sit down, you go dey blame another person wey e be say no be the person ya sit down dey o. She even dey waka dey come. Where e for do video today, na that woman house. Shebi e do video from place where dem dey put am because weekend never come. Yet una go dey write, we Africa, father na father, father na father. Hey, we am here government here nia. Make you go Austria, go collect am from government now. Ah, na person wey government come say make e dey visit. Now una wan come carry am for your hand. Pikin na pikin, black pikin no dey lost. Say, hey, make una go carry am now. You just dey comment wetin no follow road. I blame Madam Mabel more for even changing this on ground to the child adoption. That's what I said yesterday. Follow the one they use to accuse you wey be adult, no be come dey follow pikin o. Do you think we are still in the 90s? I don tire. One where the pikin look like a father sha, father na father. E don do. Never even hear the same surname wey go say, "I don't want this my father again." You come beat am. Ama where, who, is Valerie Bateland. Eh? Then una dey come tell am say na promise when he has been bearing asulaka, asulaka for all these years. Before abduction take place, normally investigation carry out if there is a capable relative reliable to take care of the child. If no, they will continue with the abduction. They have done that. They have passed through all that. Monica, you really talk my mind for this matter. Don't tire, my lady. Eh? Most people wey dey write am, those things, they no dey. I no sure say they dey Europe. That thing can irritate me. Father na father, no matter what. Father na father. 14 years old. Why you for say you egbe ya? I don tire. I wish this pikin na 5 years old now. Wo say nothing you don't know, make we no spoil am. Eh? This one na 14 year wey don even enter live video dey talk say, "Papa, you messed up. If na you really be papa, I no sure say I go need you." Somebody go still say you go need the papa to take do what? Papa wey fit give birth to me out of money, use me to do visa for woman to bring her come abroad. After there, come back to me 14 years and be telling me that there is money on top of my head. Ah, na that kind father, na say father na father. Azuka, he came and he said, "Maybe look, I felt that was disrespectful." Okay, I'm going to play the video now. We're going to see. Hey, I pray make I no shame, but maybe say wetin I hear now I hear. I'm going to play the audio now. Then we hear it. Who was rude between them? Who started it? Who triggered it? The issue here is not about resemblance. We are talking about document here now. Who sign baby get pikin? I don tire. Yeah, it's a resemblance, resemblance. If your pikin, maybe if una pikin. Pikin wey government dey talk when e go comot for house, you never even fit go fight government. The small weekend wey dey come spend with me, na you wan come narrate me put. If e easy, make you still go work 2 days, make e dey visit you. If e easy. Valerie don do video, don do video say the man, make e stay clear, e no need am o. If he talk say na him be, make e go follow the right route. Na wetin he talk be that for video wey he do. Make e follow the right route, and even at that, na him go talk am whether him go involve, he no go involve. Okay? So, my people, before we play the audio, make I talk finish. Mrs. Mabel, please, please end it now. Like, cut it and end it. Cook it and use it to do pepper soup. If you know you will take this child, throw your ear for water. You guys should just move on. No more updates on social media. No more updates. Whether you still going ahead o, you no go ahead o, nobody go ask you again if you no talk again. The day wey dem grant una the pikin, if una still go, come rejoice that day, enter your house. Una dey do una thing. Nobody go come ask you. But if you come carry yourself say, edition 1, editing 2, yeah, there you go still dey get woto woto. Hello, me, I saw person for road. Okay. Wey resemble me. Hello. Say. Okay. Okay. Okay, my people. Please, if you will go ahead and take this child, shh, don't do any update again. The day wey una win this child, wey dem promise una, come outside, celebrate, do anything, una life continue like that. No more update of this is where we are, this is where we now are. E no mean una be don first say make una blog am, e no work out. Then you change modus operandi. Nothing to regret, nothing to shame. Just change it. When you do something no favor you, you change it, you move on. Yeah? If you no also go take again, settle down one day, talk about am. I no take again for this reason, but we are going to be friends. Let it end there. Finish. You just move on with your thing. If the woman wey una gather dey quarrel come still dey call you, you kill husband, you no kill husband. You wan follow am o, you follow am. You no wan follow am o, you rest. You just move on. It's not anyone wey you choose. But say coming out again and again, it will not be nice o. Na there dem dey see matter wey person be dey right before e go come dey guilty. Bringing the children to defend, don't do it again now. Eh? Abi the first girl, don't do it again. Don't do it. Eh? Maybe no be your mother dey send you now. You just dey come ma fear fear. I sabi beat black people. E no good. Monica, give me water. Hey, that is senior daughter. Wetin dem dey call am? No come out again for matter wey no be like that. Eh? You just come outside be addressing strangers. Are you not afraid? No, you are not afraid. But it's not nice. Sometimes we don't have to be afraid, like really being afraid, but over rude, over boldness. It's shameful at the end of the day. Everything have to be moderate. Please, the senior daughter, don't come out again to defend your mother. Your mother is not going to social media prison. Nobody is arresting your mother on social media. Everybody dey inside their house. Nobody me. Do you know where you will be so defensive of your mother? When they see your mother for ground, they want beat her. Then you show your power. Eh? No social media now. This is not the first time you are doing this thing. You almost disobey your father today. If not that he's a very, very control, calm man. Eh? Why the tear na he? My lady, na her children, but e no good. Shebi something happen now, they say children na everybody. Why e come be say when e reach time to correct what is not good on some things wey our children do, we go come talk say, "Leave am, na my children." Then when something come, no, they handle am by yourself. No talk say, "Oh, children na everybody own. Children na everybody own." It's not good. You might think, "Monica, why are you saying it?" Truth of the matter, it's not good. It's not good. E still dey part of wetin bring problem when they were talking, when the son talk put. You want to invite somebody in, whether you know or you no know. Somebody wey say, "I be father of somebody." So is he now a boy, a kulukulu, to be disrespected and be talking to by small pikin? Make una talk true now. Abi the matter don warrant wey small pikin dey talk put? No. It's just because they just like, "I can talk in everything. I'm not afraid of anybody." It's not beautiful. You are not afraid of anybody. You should respect everybody, especially the one that are older than you. Except the person talk rubbish to you. But the person be never even talk to you. For me, I don't want anybody to control me about parenting my kids. It's social media, it's not good. This is not, we are not telling her, we are not telling her that your kids don't do this. We are telling her on this case. I'm not telling her your child do this, your child. On this case, was our children not involved? Okay, we should minus everywhere where the children do for inside. No, na this case, na this case now. Na this case, na this case. People, back off, stay off. It's not good. It's not good. It's very bad. See, e be like say per country dey different. Hey, if person should see such video in Netherlands, hey, they go come control your mama. Hey, hey, hey. When Netherlands soldier go right on top of that video your pikin do, hey, you go know wetin be fire. Netherlands don't believe children normally cry because they give children everything. When children now cry, e don finish o. If your pikin wan show your leg for school, make e go cry, make e just sit down say, "I miss this one." Ulene! Iya don get monitor you wa. That cry, na 3 months na dem take make sure say dem clean am. Before 3 months, dem come see another thing for inside. Okay? Moyi Monica, please play the video. Let's listen. I want to say this first. Please, my lady, don't make this mistake again. The issue is not children issue. The issue is not, how can adoption becomes children adoption? For what? In what way? In which country children dey do adoption? In which country? In no country, no government dey give children for, na adults that they give adoption to. They question your children to know that are you expecting somebody to join you? Do you know how to play with another person? They will never, the vital thing, they will never call children and say, "Sit down, come and take the information." It's the parents that will take the vital information, not the children. The girl is not up to 18, no. She's 15, abi the same 14 sef. She's 14 or 15. She's not up to 18. Please, don't involve in something like that. Just press like video. Please, people, please, people. No, you don't need it. You just involving your mother again and again. Something that would have, what is that? Nobody green that tears. The tears can really be, but it will just like, what is this? What is this? I know say una get copyright. Please go and put copyright o, because the way they share that video everywhere, it's not good. Please tell them, and if you know you carry that video, drop it. Don't carry my daughter. So that even the insult wey dey the video wey they carry, e dey depressing. If what the girls do was right, I no sure say e go carry much of insult than, apart from their war. Every other blog that carry it, when you read comment, you yourself wey be adult, you go depressed, say, "God, which kind thing be this one?" She's 14, she's not 22 years. Please, my lady, she's a child, please. They do drama is good. They remain drama. Drama is not saga. You guys should not forget that. Drama is not saga. Drama, doing drama on social media, this thing, it is not fighting. It is not big mountain. There is nothing 15 years old child will be saying in too much adult critical thing that will make sense. Truth must be said, no matter how wise you think you are. You can be wise while talking to your mother, encourage your mother and give you. The moment you are not talking in public with anger, you don't make sense anymore. You are like, what are you saying? You will not know. You think say you dey talk sense. You are not talking sense. You are talking like a child. It's a child that will say, do you see your mother come outside and come out? You get you allowed to, because you know that that is not that. But a child will do that and think, you get you. No, it's not good. I will bomb my J. It's not good though, my lady. More play the audio. It's not good. Please don't do that. 15 years plus, they say she did. Please don't do it again. Please, darling, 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 don't do it again. When there is issue in your home, allow your mother to take care of it. Allow your mother to take care of it. Because you guys are not into that line. Yeah? Maybe for ground, you are a tough girl. Don't do it on social media. Nobody you go to be. You just bring, they will just insult your family like that. It will just go. Why? Yeah? Okay. Okay. Make we listen to this one wey we una say make we listen to. E no long. That is our apotheke, yeah. Oh yeah. What time is it? As I was just coming, I was on live video, I forgot. Because without them, I'm going insane. You say? Without them, I'm going insane. Yeah, but you have taken one already now. You could go by yourself. The paper is in my car. So let them join us. Let them join us. I think I'm waiting for the promise to join in so we can see his look alike to Valerie. If he is really, at least from look, and then we all will tell him what to do. Okay, I will now have the opportunity to really talk to him on what to do, the right step to take. All right, guys, share this live broadcast out. Let's invite, let's welcome this young man. Yes, so I'm waiting for him. Chooks, he said it's Chooks promise. If una know say una carry e pikin video, make una suffer go drop am o, no be say from tomorrow, Korah o cry. Now we dey so e never finish. No be say from tomorrow now, cry go still tie. KO, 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 because no mother, eh? We go round social media and see that they cut my children and the comments is not pleasant. No, I will take it down. Let be, una go curse me, una go curse my pikin. But you see, Gbonire. You see am? So she might report it. If you know you carry am, you love your Facebook, go suffer, delete am. No be everything that they see with person. Chooks promise. I dey here when you go report una, I go dey here to analyze. This one is okay. I can manage. Chooks Promise, who says he is the father of Valerie, is going to join us right now. Please join, share out. Let's get up to 3,000 because I'm sure many of you would like to see this man. I'm sure many of you would like to see this man. Chooks Promise, I have not sent request yet. I'm still waiting. I'm still waiting. I'm so excited. Let's first of all look at the similarity to Valerie first. Is he looking like Valerie? Could he really be the father of Valerie? Let's get to know him. Let's get to know him first, and then we will tell him all together what to do. So, yes. Share, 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 share. He is not yet here. Let him join, let him join, let him join. It's not difficult at all. Maybe he's trying to wake up. Did it take time? Oh, you see, somebody, faithful Mercy say content, you see? They were using the man to create content at this moment. I thought Which Valerie's father is not supposed. Every yaya create content, But somebody's just so face saying that he's the biological father of Valerie. I'm not there when they born am. I'm not there when my friend dey do something. I'm not there, guys. So, Chooks, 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 where is he? He's not here. I'm still waiting. Please share the video, share the video. So let's just at least look at his face and then tell him the right thing to do. You know, you all are here. You can contribute, guys. Valerie is no longer my only child. She is also your child. A child is for everybody, guys. So please, you have to contribute. You have to join me. Please, you have to join me to make decision with me on how to go about this. What is the right thing to do? What is the right thing to do? I'm still waiting for him. Chuks Promise. Chuks Promise. I saw him before. Said I am online. Now let him join me. I'm waiting. Go on. Me, I forward am small. Go ahead, guys. Share, share, share until he join. When you are writing, he said Valerie. Okay, let me see. CH. What the? Okay, he say he's here. Maybe he's coming now. Okay. Wetin concern view, concern matter of that. Send me a request. Send me a request. You see, that was where the whole thing started going wrong. Yeah, send me a request. I'm waiting. Yeah. Oh, using serious issues for content. Na so we be social media presenters. Solobo ihani ma zemi we Jesu no be nola we be. Iwa 1 million view ne gbe na oho ma be 1 month. Igwa lo, God forbid. Support Valerie already. I say nyaga nyaga na oge no be something, na something. Ah. Onu ga gbere na gbon. No. Here you are. Content they had to create. Yeah, hello. Hello. Yeah, this is me, Promise. Yeah. Is this Promise, right? Yes, this is Promise. Mabel, Mabel, listen to me. Let me tell you something. Don't talk to me like that. Let's talk. Listen to me. We're not quarreling. We are not quarreling. We are not quarreling. Relax, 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 relax. We are not quarreling. Relax. You said no. Relax. No, no. I don't want you to go off. See, I don't want you to go off. Relax, relax, relax. Relax, relax. Don't shout. Relax. You keep quiet and let me welcome you. You keep quiet and let me welcome you. Oh yeah, welcome me, my dear. Welcome me. And I'm gonna welcome you and I'm gonna tell you if you are the father of Valerie, what to do. Make I push and go back again. Okay, he no say sorry. He was relax, relax, relax. Maybe, oh, relax, relax, relax. Mo hear am again. Make una wey dey talk, mo una judge what is rude. Okay? Do you know what is rude? What is rude is, who is there? Who want to come live now? Nobody will come. Okay. I'm bringing Lucky Ebony to screen. Lucky Ebony, you are here. Hello, hello. Is that you? Is that you? Lucky Ebony, is that you? Lucky Ebony, is that you? Is that you? What is that? Na him make the man say, "Look, I am here live. Then you own my own picture and you are using it to say, 'Is that you? Is that you? Is that you?'" I mean, no sick me na anything now. Oh yeah, listen again, Mommy Kelly Water. Let's listen again. Mommy Monica, if someone come to this platform and call your name like that, will you be happy? It's rude. Listen again. Let's see who is rude. Who was first to rude? Your Sunday one dey control her page. Make we see. Una miss little thing. Mabel was fast to attack. Thank you. No the man. Emma to Saloba. Oya, let's listen again. At the end of the day, the whole thing flare up. But the beginning, let's listen to the beginning. Iyeki dem dey see polite insult. Na Mabel give her polite insult. The man don come live. And Mabel still dey say, "Is that you?" With picture. Mabel hold the man for picture. The man dey live. "Is that you? Is that you?" People look, is that, he never even welcome the man. At the end of the day, we find out that you don't even know the man. Then why una no dey understand? Assuming the man know, say, "Why are you doing this to me?" Na him make the man say, "Look, Mabel." Shey? But for una, una say, na the first time, na him make the man dey rude. But when the man know, "Why are you doing this now?" Yeah. Oh yeah, mo look again. Yeah? I'm here. I'm sure it must be him. Because we are talking about him. Who told you she don't know him? Yeah, Chuks Promise. I hope The first video. Chuks Promise. In this video, we thought they don't know at all. Right? You can see the reason why the man called, say, "Hey, look." Because they know. We make you understand. Oh, yeah. His name. Huh? Is it Chuks Promise? You find, okay, let me see. CH. No, Baba na Baba, make una listen na. Okay, he's here. Okay. Make una listen. Send me a request. Send me a request. Chuks, I am here. Okay. The man was not rude. Yeah, send me a request. I'm waiting. Yeah. Speak. Okay. Never. Send me a request. We want to about to watch it. After this, you everybody go and watch it at home. So, now that you know that the woman know the man before, go and watch it and see who was rude. The resemblance and then DNA. So you be here to support Valerie already. Valerie is your sister. He has run away. Here you are. Yeah, hello. Hello. Yeah, this is me, Promise. Yeah. Is this Promise, right? Yes, this is Promise. Mabel, Mabel, listen to me. Let me tell you something. Don't talk to me like that. Let's talk a little bit. Listen to me. We're not quarreling. We are not quarreling. We are not quarreling. Relax, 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 relax. We are not quarreling. Relax. You said no. Relax. No, no. I don't want to go off. See, I don't want you to go off. Relax, relax, relax. Relax, relax. Don't shout. Relax. You keep quiet and let me welcome you. You keep quiet. Okay. Are you hearing me? You keep quiet and let me welcome you. The man said, "Okay, oh yeah, let's listen from there now." He said, "You keep quiet and let me welcome you." The man said, "Okay, okay." Okay, okay, okay. Oh yeah, welcome me, my dear. Welcome me. And I'm gonna welcome you and I'm gonna tell you if you are the father of Valerie, what to do. That is all. For See, listen, we're not quarreling. Relax, relax, relax. See, If you're going to insult me, Mabel, Mabel, listen. Can I say something for 1 minute? You keep quiet. This is my platform. Let me welcome you first. Oh, yeah, welcome me. Well, go ahead and welcome me. That's the second time. And don't interrupt me before I finish talking. Okay, okay, okay. That's the third time. Okay, okay. To speak only what concerns Valerie. That's fine, that's fine. Okay, I'm waiting for you. Say it. Okay, now, you said you are the father of Valerie. So, guys, does Valerie look like him? Just wait till we are here. You brought me here to ask me questions, or you said I should come to show my face? Yeah, to come and show your face, oh. You are even shaking. You are even shaking. You are not even. You guys said this man is rude. You said this conversation, this man is rude. Mo go back again. Should we go back again? Eje, listen to the audio when e no get. No be that one. Na this one we wan first listen. Okadokade. Wetin I say make she listen. Okay, you know wetin make listen. When the man came in, okay, they know each other before. Don't forget, this man was on that live video when Mabel was saying, "I don't know this man, he want to come in, want to come." So that man for his house go don dey say, "Hey, which kind drama come still be this one today?" Eh? The man don already, "Which kind drama come still be this one? Okay, let me go in." Then the man went in. The man went in and relax. "Are you in?" "Yes, I am in." "Are you Promise?" "Yes, I am Promise." Then he carry a video and he put it like the picture. "Is this you? Is this you?" That one say, "Yes, yes, yes, yes." Okay, okay. Now that one say, look, let me tell you, no, now that one be the rudeness wey una talk so. Immediately, he say, okay, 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 I'm wait, okay, okay, it's okay now. Let me wait. Okay, say four times he give am rules and regulation. No, na people dey argue this one, make us dey analyze this one. No be say this one still count now. Hello, my darling. They say Mabel no know the man before. That's why she carry phone to be sure. Baba na Baba say Mabel never meet this man for face. He just know Mabel name. He never meet am before. So I don't know wetin say make the girl listen. The woman dey say this one na him. Mama, see something. You know say why I like you for this social media. You know how to engage your viewers. Mabel know wetin her viewers want. Now she know the way she take feed her viewers. This is me o. I no get anything with her or anybody. The way she take talk say, my people, you see, she was engaging with her followers. And she know wetin her followers want. Anyhow she take do am, na her business be that one. She never meet the man before. As he dey talk, he dey say, Mabel, Mabel, Mabel. You are a man. You say you dey find your pikin dey go. Oga, calm down. Let her entertain and welcome you to her viewers. You relax. The next thing, you are nervous. Now you want tell you dey track mama and the pikin dey go for social media. You are telling her she's nervous. How do you expect a mother to react when you are vandalizing her daughter's name on social media? You know, I wish she know this man now. Go say, oh, they know before. No, they know before. They never met before. No, they never met, so to say, okay? They have called before. Ma, okay, how you want to see face, mama? Mo talk am like that. Person wey never meet. How you want to really know say na the man face be this? But when he come live, he no even talk say he know that name at all, at all, that person at all, at all. And no forget say the person dey background. The person dey be like before you invite person, the person dey hear everything wey you dey talk. The person go don already like, why I can't just be mess, before. Now man, first of all, that man, he has to respect the lady. Okay. Then the man take order for four. Listen to me, say yes. You be quiet, it's okay. You listening now, it's okay. This is what we are going to. He say okay. Never shut up, mama. You never stay quiet. Mo hear the video. I analyze that video. Oh yeah, make mo play the video again. Now, now, make you dey see am. Go on there. Oh yeah. Oh yeah, listen to the video again. Eh? Let's listen. Joy Matthew, I think you first comment something I first of all dey irritated of today, abi? Don't comment anything rubbish again. I don't like it. I wanted to just block you, but I'm like, I don't know whether now you first comment rubbish thing today. No comment rubbish thing for you, for my platform for you. You understand? If you dey believe wetin one presenter normally like look for content dey talk, you come dey talk, no talk am. If you hear am for there, stay with it. If you bring am come for me for here, agberagbije hiare you. So don't try it, eh? No fit go hear something from rubbish place, you come bring am come for me. Don't try it. Oh, I come follow you, dey do yes, no. I no dey do am, eh? You don't even late. You can go to bed if you are tired. Monica, there is no issue here. Make una rest. Abeg, no worry, no issue. Leave am. She don't know him facially yet. Oh yeah, make we see na. Na facially una come still dey talk. Egibe or dey rude. Somebody that take order one, order two, order three, order four. Even una no go keep patience like that. Oh yeah, mo see how he take order. Order one, order two, order three, order four. No be that man. This one, e no come important. No be say I dey join the man, I dey join the woman. No be the man make this conversation no go well. Na the woman finish. Na him make this conversation no go well. If the woman say, "You don already make me angry," the one order, two order, three order, four order, e no come calm me down. It's okay, but we shouldn't say it's the man. The man immediately, okay, immediately correct his error. Immediately. Oh yeah, we watch now again. Yeah, send me a request. I'm waiting. Yeah. Okay, send me a request. Deny all of the ones. I should deny them, eh? So, Mr. Damian, you will be able as well. Though this does not tell anything. The resemblance and then DNA. So you be here to support Valerie already. Valerie is your sister. He has run away. Here you are. Here you are. Yeah, hello. Hello. Yeah, this is me, Promise. Yeah. Is this Promise, right? Yes, this is Promise. Mabel, Mabel, listen to me. Don't talk to me like that. Let's talk. Listen to me. We're not quarreling. We are not quarreling. We are not quarreling. Relax, relax. Let's hang it there. Immediately, immediately, na e correct am. E no even reach 2 seconds. Wey say, "We are not quarreling." Okay, we are not quarreling. Okay, we are not quarreling. Let's say the woman don irritated, right? Oh yeah. Let's see how many points, how many points. No. Hey, oh no, call me. Man, they talk my real life. Hello, Jay, real life, oh. Okay. Oreo, Oreo, Oreo. Ije, ije, era, era ga gbon. You understand? Era ga gbon. Era ga gbon ge ogwune. Eri eke na hina. Ohian fight. Oya to boy gwale bo be government. Era ne eni. E o, e o e, e o ije, e man na. E o, ohwo ni ro we bo, wo mo ko ne, ona ya bi o, o ye bo ne bo. E bo na ri e ni jo. Udege e. Ever since, yen re the picture. Emi ne Austria e, ere boy, ere dige. Okay, when okpia na gire na no gwalo ye, de ke no keke no jo be me be, na komo yo obo no a. Abi obe government no, we. Because ni no mo ene ra, the we bo ene ra. O fine, ni no mo hin, ere bi je na e wu ne. Okay, ije, yin me rie. Aye be control yin. Ehe, yin. When a matter now, ona lugan, ona e omo na liye kewu, o me government na hina. E government eti komo yo mo bo, me do yari omo ne, o wan e government ma e de ra no. Ehe. Ge, de to mona gba the 18 years in nenia. Ana gi mie we, oho na na ya fight we ne he ra. Ana go ho na gwi. Ehe, on your say the man na ta na we, no someone in the government, no yere eko vivi, e no e we. E u bete, bete ni no mo me de de seke ni enje, obo ma so wa ire de sun e. Eni no mo me egbe 1 year wo ke ni enje, ama iwe, o ma gi omo mi o e. Oh my J, later I that finish. No. Osalobua, baby, don dey, e don enter one chance or this thing. If na me, oh, go. Because many people no just understand this matter at all. They still continue to dey say, he wan take the pikin, he wan take the pikin, he wan take the pikin. Wa be geme geme. He wan take the pikin from the father. Which father? Father wey government no know. Okay. As you know the father, if you no just take the pikin, give them the pikin. Father go and carry the pikin from government. Kla. You see the matter say he will continue to give bad name like he is doing bad thing. Iji, o si e matter for social media, person go bring my personal matter. Whoever, o man, iba pokian fear ne be o. Because you just see this social media, you go come dey wonder say, wetin people no dey hear for the matter? Very simple matter like this. Monica, to be honest, the man was very rude. More rest, more rest. The man, for me, the man was disrespectful at the beginning, and he correct it. I no dey understand una. Somebody dey here say, "This is what happened between you and Rita." This was not happened between me and Rita. Please. Me and Rita was different. I off phone on Rita, I move on. Rita start sending me audio again and again. That's what happened between me and Rita. When Rita just said, "I want to advise you," I said, "Don't advise me. You talk to me, wetin you bring come." When she want to start to advise me again, I said, "This one no dey hear word." I end the call. Then she now started bringing audio. "Yeah, you off on me. You go die. You go back." You understand? Play the video again. No need. People should go watch it again. I believe when they watch it again, they will know. When somebody do you something, immediately, immediately, four times, the man said yes one, yes two, yes three, yes four. Ah, ah. Ah, ah. Wetin una come say make the man come do now? Hello? Hello, good evening. Good evening. Yeah, this is my first time of calling you. First of all, I just want to say thank you for all the contribution and the donation you've done to those people that were in need of it. That was so thoughtful of you. Yeah, that was really so thoughtful of you. I actually felt that of, you see, what's her name? Osameni, I don't know how it is. Yeah, so that was so thoughtful of you to have done that. Thank you, my lady. I knew that girl was going through a lot, but thank God, God brought you to rescue her. Yeah. With the video you just played now, I listened, and to me, that was rude of that girl to have spoken to that man like that. I don't know why people are turning who was rude. One was disrespectful, one was rude. Mabel was rude. She was rude. The man was disrespectful at the beginning, but immediately he corrected it four times. Four times. He said, "You shut up." He said, "Okay. You listen to me." He said, "Okay. I'm going to say it." He said, "Okay." Then when the man now said, when he now said, "Quiet, don't talk when I'm talking," the man said, "Okay." He now said, "My lovers, I'm going to ask you question." Mona look at the man now ask am, "Did you bring me here to ask me question or for them to look me?" He said, "Yes, so for them to look you." Ija, wetin una dey talk? He will call me. If people don't get platform like this, so the rest people that come in is my platform. The people don't have respect. Ah, no do like that now. Na me, Monica. If this thing na true, just now say this man na him dey rude that pass, I go still talk and say this one jaguda. No, he give one. Now you are going to shut up. He said, "Okay." You're going to listen to me now. He said, "Okay." When I'm talking, I don't want you to talk again. He said, "Okay." And at the end, he said, "Make una look him eye." The man now said, "Did you bring me for them to look my eye or to?" He said, "Yes, so I bring you here for them to look your eye." I beg, you don't do, my people. Ah. That was out of place. Okay? That was out of place. Thank you very much. You are welcome. Thank you. We are no longer there. The video don pass. Now the people wey dey say rude or no rude, or the one wey dey talk say, "Na this one happen to you and Rita." No be this one happen to me and Rita. God forbid. Me and Rita did not even have chance to say, "This is what you say." I wish I tell Rita, say, "Rita, you quiet and listen to me." If I just jump for inside phone, if I burn for kerosene. As I just tell am say, you come one person give you matter, bring come for me. You wan come advise me. Why you wan advise me? You never even talk wetin bring you come. You wan come advise me. I no like am. I don dey this my work. No be you go tell me wetin I go do. Tell me wetin you come, wetin dem tell you make you come tell me. Then he say, "Oh, really?" Now I say, "Really? Okay, Monica, let me." Now I just say, "Abeg, dey go." Hear that tell me. From there, now audio she come dey make. Come no be say me and she come engage for line again. From there, she started swearing and making audio be like say fire come dey burn her. Just like that. She no make, I can't even return my audio to her and say, "You know what? I no know wetin dey pepper you for body sha, but whatever you dey pepper you and all these things wey you dey send to me, na your head you take carry am. Don't call me again." I put one for this thing, I block am. No be say I cut phone, he come send me audio say, "Ha, why you come off phone on me now? You no know wetin I wan tell you." Okay, oh, na this thing I be wan tell you. Oh. No, e no dey, oh, he just start to dey swear. Ah, una even know how person dey be polite, be rude, be respectful. Who dey rude? Una say na him respect. Who dey disrespect? No. Mabel was rude. The man was disrespectful at the beginning and corrected it with four points. Listen to me. He say, "Yeah, shut up." He say, "Yeah, you go to follow the instruction." He say, "Yeah." Oh yeah, now Mona listen. We don first play the one of this thing. Wan give am the four line now, the four points. Where is Sununa? See, I don't want you to go off. Relax, relax, relax. Relax, relax. Don't shout, relax. You keep quiet and let me welcome you. You keep quiet and let me welcome you. Okay, oh, yeah, welcome me, my dear. Welcome me. And I'm gonna welcome you and I'm gonna tell you if you are the father of Valerie, what to do. That is all. Two. Hey, listen, we're not correct. Relax, relax, relax. See, Father, If you are going to insult me, Mabel, Mabel, listen. Can I say something for 1 minute? You keep quiet. This is my platform. Let me welcome you first. Oh, yeah, welcome me. Welcome me. Three. No problem. And don't interrupt me before I finish talking. Okay, okay, okay. Four. Okay. To speak only. Now that one I say he rude. 4 points. Oh, now he say, "Okay, put." Now let's go further to what made the man not to talk from keep quiet, keep silent, shut up, and don't talk when I'm talking. It's for four. Now he say, okay, okay, relax. I don't want us to quarrel. Okay. He don do the four now. Oh. Now, let's see wetin come make am talk again. What concerns Valerie? That's fine, that's fine. Okay, I'm waiting for you. That's fine. Five, five. He said you are the father of Valerie. So, guys, does Valerie look like him? Just wait till we are here. You brought me here to ask me questions, or you said I should come to show my face? You have to come and show your face, oh. You are even shaking. You are not even. You are even. Now, wow. In as much as Mr. Promise, we don't know him as the father. In this conversation, you say Mr. Promise is wrong? No. Mba, no, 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 no. When he said, people look at him, the man even keep patient, say, okay, okay. So, look at him. Then he say, did you bring me here to ask me question or for them to look? He say, yes, so to look at you. Oh. Ija, ero wa jea. Ah, we still tell our sister say that pepper body was too much at that moment. Finish. Our be temata, our be move on. Yeah, but the man look like Valerie. He look like, no look like, no concern. If he no fit bring DNA, fuck it, abeg. The one wey look like a papa, una say he no look like a papa. The one wey na look like una come take dey know papa na social media. Wane kometa sina. Hey! So look like don become DNA now on social media. Hey! The one wey warrant DNA na look like. The one wey no warrant DNA na DNA. Hey! I too know na sha. That disrespecting at the beginning. What, what? If una dey talk like that, no be say what was led to our anger. If that is what you guys are saying, that the man trigger our anger, I go, yeah, rude. You come be like say, I know that, I no understand rude. Rudeness is when somebody refuse to calm down. Not somebody, okay, I don't want us to fight. I am not here for fighting. It's okay, okay, okay. Ija. Ah. See respect, see disrespect. Una dey call am rude. My iPhone I dey use. It's not true. My lady, everyone have different understanding of rudeness. Even if the man una say was rude like this, please, rudeness, eh? If you have different meaning of rudeness than what Oyibo defined it, something is wrong. You cannot tell me, Monica, everybody have different understanding of what people call Nepotokwa is different from what I call Nepotokwa. Ija. Or Basura. Everybody have misunderstanding of Basura. Basura is Basura. Rudeness is rude. Rudeness is rudeness. There is no other definition or different definition of rudeness. My lady, if you say like that, you don't even know what is rudeness then. You speak English and say people understand rudeness in different way. If we type am just now, what is rudeness? They will not tell you there are different type of five rudeness. No. I should play it further. I don't have to play it further. Now this beginning, this beginning was it. At first, okay, the man disrespect. Immediately, he used four obedient, five, say five. I no count am well. Five to correct it, to make sure that he calm the woman down. Five times he said, "Yes." You shut up. Yes. You going to listen to me. He said, "Yes. I will say what I want to say." He said, "Okay, yes." At the end, where now trigger the man, where he said, "Guys, look at him." And that one said, "Is it look at him we come here, come do? Or we come here, make you come ask me question?" He said, "Yes, so." I come here, come ask you question. Then the man own no trigger. Una no look the beginning. Una go dey look inside, inside. No, it was this beginning that now spoil all the inside wey dey spoil. Na this beginning of it's okay, it's okay, it's okay, it's okay. The woman no hear again. Na im go lead to all the inside. All the inside for me no come important. You understand? Because the inside there was nothing. You still hear any question and answering? No. No anything again. By the way, na the video dem dey drag. No be him, na just me and my platform people here dey drag who was rude. Please talk about the fact that she might have been with the man because he was in contact with. Maybe that is the reason she was very harsh to him. It's now you guys are now saying it's very harsh to him. Before we started analyzing it again and again, you guys said it was the man that was very abnormal. Now im make us play the video again and again and again and again to see, was it the man that was on top of his head when he came? No. It was communication wey no come go well, make the whole thing come kpafuka inside. But this beginning, go watch it again. Rewatch the beginning. If you get somebody at home, watch it together and tell the person say, in this conversation, year to year, year to when he said, "Did you call me in to see my face or to interview me?" Say, "Yes, so to see your face." Now, from there, the whole thing come catch fire. Two of them come dey fire each other. Before there, go check who was more wrong. But you can't force her to reason like you. But that does not mean don't force to reason like me. Then you should not change English definition. Agriculture is this. Because you don't want to reason that agriculture is this, then you will not change the definition. Eh? Bible say, "Do to your neighbor what you want your neighbor to do to you." Because you don't like it, you will not change the definition of what Bible says. That is what I'm saying, yo. Me, I no talk say reason like me, but you no reason like me, no make you come change English for my hand. Come talk say rudeness is different from what people call it. Ije, when rudeness is defined in one way, only na that one I tell you, my lady, maybe na your English not correct. You write English, say rudeness is different ways people understand rudeness. Yeah. Okay. Somebody even dey say play the video pass there. The man say sorry. I don't know. Okay, let's see. Let's see if he really say sorry. You're already nervous. See, I want to ask you something. Listen. Mabel, Mabel, you called Valerie's grandmom. Listen, you called Valerie's grandmom to tell her not to accept me as the father. You are trying to work on this thing. See, I am too big. I am too big to come to social media and be fighting you. I'm taking it legally. I have all things. I have everything that it takes. I'm not a boy. You know me. I've seen you before. We're not quarreling. You are not allowed to talk until I welcome you. This is my platform. I am the lady here. Okay, I am the delegate. All right, I am the delegate. I rule my world. So you are welcome to my platform. I have to introduce you to my fans. Don't Thank you very, become a thank you very much, Mabel. That I'm a woman doesn't make any fucking gift. Take it easy, take it easy. You are being nervous. You are shaking. You are shaking. Take it easy. Because If you comport yourself, please. I will remove you from Comport yourself. I'm not insulting you. Comport yourself, please. Thank you. Take it easy. Do you know how it works? Do you know how it works? You are too fast. When you welcome someone into your platform, you introduce the person. After introducing the person, you cannot say, "Mabel, Mabel, am I your mate?" So It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. It's okay. Say what you want to say. I'm here. I'm here. I want to debunk what you've been saying since. Just say what you want to say. I'm here. I'm here. I'm not gonna stay long. I'm not gonna stay long. I'm not gonna be here forever. I just want to show my face so that your followers can see the be the nicest person to me, even. Now, I'm going to give you the guideline. I'm not going to ask my followers any questions anymore because I wanted to ask them questions. You refuse me. You're not a lawyer. You see, you're not a lawyer. You don't have to give me any guideline, my dear. Don't wait, you're doing it. Yeah, talk, talk. Honestly, talk, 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 talk. Na lady wey say sorry, but am I hearing any sorry? Is Valerie your daughter? Yes, my biological daughter. I'll prove it to you. Okay. Take your time. See, I'm just asking your question here. I only ask you one question. You must answer me yes or no. There's no storytelling here. There's no, Sam. We are not in court. You can't tell me story. I'm not interested. Are you the biological father of Valerie? Yes or no? Yes or no? I'm not talking to your child. She's too even young to come to this platform. Normally, you are doing the, see, I'm talking to you, not your son. I don't I no know where you say it all because this video, I swear to God, I no fit listen. Na because of una I just dey listen. That beginning, na me don already see. The conversation was strong. Nothing will come out again. Clack. You know, una wey dey listen now, una listen pass. All this one, me no even listen sef. Yeah. Disrespectful word and action are rude. Basically, rude and disrespect is the same word, although, and that is what both of them did to each other. They just cheat. That's what both of them did to each other. If Mabel just calm herself and look, I don't want to behave like you. Okay? Now, you keep quiet. Let me welcome you in this show right now. If I ask you question, just answer. If I stay good, right? Sometimes you need to show example to somebody where you want, how he want make e take treat you. Only when that person no come still know say even with this one, you still don't want. Somebody who said you and Rita, I off call on Rita because I don't want to shout like this. This is how two of us, she wanted us to be saying, you listen, you can't come to my phone and make me feel like that. They're working place. Leave my phone, jare. Ah. The audio I still make to her still very, very light and in line. The one she return and return, terrible. Okay? So, at the same time, Iyeki, Mabel would not be able to calm down because the heat for outside is too much. But she invited the man in. Wage got back here and now I beg. Ah, na by mistake the man take come. Na he enter less. Everybody come oh, somebody is coming. So, what is the heat? More rest. I beg if I come dey talk like this, person will come feel say, do you have something against her? I don't have something against her, but you guys are just saying something like, what? More rest for the matter then. Ah, na you invite me come place. Na you no come fit calm. Shebi before you invite somebody, you wanted to take something out. At the end of the day, you invited somebody in. There was no message. What is that? The man even come, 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 shut up, shut up. He say, yes, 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 yes. But anytime Mabel want to return back to the man, he will return rudely. Yeah. So na one person go dey rude, the other one go just dey, okay, okay. Yeah. E no good like that now. That's why both of them, they come kukuma nyaga the thing, they spoil am, no let anybody take something out again from it. I own the platform, let me talk. The man say, okay, una dey relax, una dey relax. Okay, okay. Go on, okay. The conversation ma ye gbera, shut up, shut up, shut up. Eh? Yeah? The next thing, say yes or say no. That one still say, yes, I can prove it. Don't explain to me. Don't explain to me. Ah, everyone, yeah. The man is wrong for coming to social media. But on this call, Mabel was wrong. Because Mabel was the one. You can't invite a guest and now start fighting with your guest. Even when your guest start fighting, you are supposed to like, After all, people are watching. They will be the one to say, "Mr. Man, keep quiet." While you are thinking and planning what you going to ask. So, na so e suppose be sha, but it's okay. So none of you can call and stop. My head is hurting. Your head is hurting. You are writing. You can see some are still writing. Yes, yeah, kill na something, a little something. That one don pass there. I go soon open. Good, bring good, but well, yeah, no get nothing to ask the man. She invite the man, Safu. Although all this one now, e don pass. All this one now, e don pass. So if you watch this video, go and watch it from when somebody start with this video. Na im make us go bring the video to see. We first of all dey argue. There was sorry, no, there was no sorry, no, there was sorry, there was no sorry. Okay. There was no particularly sorry, but there was always, "It's okay, it's okay, it's okay, okay. I give up, I give up, I give up." There was always that five times. Very silly. For me, I don't think the man was silly. You invited me to a place and you make it a drama. So, thank you so much, my lovely people. God bless you. Yeah, tomorrow we still see how e dey turn, e dey turn, e dey turn, e dey turn. But for me, I go tell this family, don't talk again o, please. No talk again. Make una continue. Na so social media thing take dey die. No talk again. No tell anybody na the father, no be the father. You dey go collect, you no dey go collect. Just move on. Do your thing. Father, come and collect the pikin for my house if you get word. E no dey come, call police for me if I thief am. Finish. Presenter wey dey go, carry pikin dey go. By the time you no answer am, if you do am five times, the kind shame wey e go take withdraw for this social media, we know them. They go carry one something, you go think say e no comot for their mouth. The time wey e go comot for their mouth, na another makeup they go come make up. Nobody mind them yet. They go come drop that thing wey they say they want die put. They go drop am, whether they like it or not. You no go come know how they come take drop am. Yeah, I think say you serious. They go come drop am free of charge, kobo kobo, kpini kpini. That time their name, reputation don destroy finish before they dey go. Na so their brain be. But if you follow them now, they say, "Are you talking to me? Are you talking?" You dey make them dey feel important. Wana wa si ya, awa si ya, wa ye mi go, eh? Na so you dey do them. They go cry, cry, cha, cha, cha. By themselves, overi ye ma fua ubo. Ade we le ba gbero we. Area na gije. My dog wa le nu gwa lo were. Na so they be. Attention wey you give them, na even make them fear. So, Jesus! Here le mie mi va gbon. Isaiah. When they find truth, go here, fine, go here, fine, go there, fine, go there, fine, go there. They will put for one place, gbagada. No ask them. No ask them wetin dem dey sell, wetin dem dey go. If they see who buy, sell am. You no buy, no ask them. Just leave them. Make you see. The matter go naturally, eh? E go die, e go die, zanzan. Shame. Na me, I mean, I don't know how they take dey waka. That's why they are shameless. I'll carry something, go, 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 something wey I know say if I wan leave today, I'll still leave am. You come leave am with shame and disgrace. You no go leave am when honor dey. Na so they be. So my people, God bless una so much. Yeah, God bless you, everybody. Who still dey go? We really try today, no be small. Yeah. My own be say make she no forget say dem say she kpai person. Na that one just important for inside for her. Me was too fast to challenge. My lady, we were gbere ra, we na move for we were gbere mwere again. We don throw away that one. We no dey there again. Eh? Okay, no be done. I know, I know. I know my people. Even the audio, social media no dey help. Emotosalobua. Anyway, sha, everybody with the way they take their things. There are some matters wey social media na for social media. There are some matters, no matter what you play on social media, social media doesn't help. It doesn't help. Nothing. They just spread you around the more, the more. It no make sense. There are matter wey be word come and hear it. There are some matter why the thing go dey irritate you like, what is this? Why the dragging? Wetin dey here? Wetin be this? Even the uncle, the auntie wey say settle for inside house now, will they ever change government? They will never change government. If the woman still collect the pikin finish, e still talk say, "I don't want you to make appointment, come visit am." You have nothing you can do to her. You have nothing. If you come nearby, police go arrest you for child kidnapping. Abi you no know? Social media have nothing wey e go do about the case. No be case of Omadu Omomu. Na legal thing. So wetin social media wan fit do for inside? Na that husband matter dey me important. Such accusation is heavy. You are right, my lady. Not even this one. This one na just wetin come concern person. Dem dey thief pikin for abroad. If you just talk that one, dem just read. I've seen that video, but I don't want to play it here, my people. You know, I've seen a video. Okay, program. Remember, say, yeah, say na you kpai your husband. Make she go now. The letter papa go still come out. I no understand. Make she go carry now. Later the papa go still come out. That's why I say if na me, if na me, I no go carry again. We'll just be casual, mutual friend. You can still come to my house. You can. I will not be officially be responsible. Although if she's no longer officially be responsible, she might not. The girl might not have right coming to their place often again. Because if you go to another person wey come dey take care of am, they might not allow her to frequently be going out to go and visit, to be doing all this type of drama. They might not like it. So it's better they be get am if they cross their mind. But if they cannot cross their mind, then don't do it. Then don't do it. But if you cross your mind, then do it. Because the girl don already talk say nobody can force me for any papa. Then do it. Yeah? Bye. Bye, my people. Bye, bye, bye.